И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунугдин мугьман Дагъустан Республикадин Обществадин палатадин векил, тарихчи, журналист, муаллим, политикадин илимрин кандидат, Дагъустан Республикадин девлетдин гуманитар институтдин доцент Ханжан Къурбанов. Ханжан муаллим, чи гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. Пара кьадар сагърай, Камран муаллим, вазни чна лугьузва башисте, вун атунал чун шад я Дагъустандиз. Заз чиз чна чи ихтилат менфятлу жеда. Чан сагърай. Дуьз са йис вилик чна ихтилатнавай. Гьабуру за гаф гана хьи, зун мад хкведа, жи ихтилат гьеле куьтягь хьанач. Гьавиляй зун хтун хъувуна мадни жи ихтилатдин куь хъийин патакай. Мадни жи тема лезгивал жервал я, лезги чӀал хуьн, лезги руьгь хуьн, лезгивал хуьн. ГьакӀ хьайила заз сад лагьай суал ихьтинди гуз кӀанзава. И са сан къене алатай интервьюдилай и интервьюдалди Дагъустан Республикада гьихьтин вилиз аквадай дегишвилер кьиле фенва? Лезги халкьдикай рахайтӀа, лезги халкьдин къене жезва кьван гьерекатар, берекатар, вакъиаяр, генжбур хьана. Пара ихьтин, гьикӀ лугьун за, пара кьеж квайбур хьана. Завай лугьуз жеда гьихьтин мярекатар. Сад лагьайди форум авуна чна еке. Чна лагьайла гила чи вири Лезгистан халкьдин векилри, халкьдин, лезги халкьдин векилри, ихьтин кӀвенкӀвевай векилри, сиясатдин векилри, къуллугъчийри, вири санал хьана, авуна Ярагъдал сергьятрин, Азербайжанни Дагъустан сергьятрин лап рекье авуна еке форум. А форум тир, талукьнавай тир, бахшнавай тир чӀалаз, чӀалазни медениятдиз чи лезги. Меслят хьанва, резолюцияни ава форумдин, меслят хьанва чи лезги чӀалдик руьгь кутун хъувун. Зани ихтилатна гьа форумдал. Гьелбетда, и эхиримжи йисара 5-10 йис са чи лезги халкьдин чӀал ваъ, муькуь халкьарин, Дагъустан халкьарин чӀалар яваш жезва. Чаз аквазва кӀвалах. Хуьрерини кваз аялар рахазва урус чӀалал. ГьакӀни мектебра, муькуь чкайрани чӀал амач, чӀал квахьзава. Идалай вилик начальный школада аваз тир, и совет гьукумат амайла, кьуд лагьай классдал кьван лезги чӀалал гузва вири тарсар. Вири тарсар. Гила а кӀвалах амач, урус чӀалал гузва. А лезги чӀал, хайи чӀал, гьакӀ са арадилай са ам кутунвай хьтин са предмет хьиз. КӀандатӀа хкягъ лугьузва, диде-бубадиз кӀандатӀа хкягъмир. Диде-бубаярни гьи рекьяй физва? Абур физва кьезил рекьяй. Зи веледалди лугьузва абуруз. ГьакӀани ам ава, залан пар ава, хиве еке абур ава, предметар. А за и лезги чӀалакай вучда, лезги чӀал адаз гьакӀани чир жеда. Гьам ягъалмиш хьун я. ГьакӀа, гьакӀа чи чӀал квахьзава. ГьакӀ хьайила и форум, чна авур форум, и февраль вацра еке форум тир, 5000 касдилай виниз кӀватӀ хьана, гьана ихьтин вичин къеневай тӀал акъудна, муаллимар атана, чи ватанперес ксар атана, гьар жуьре, гьар жуьре ксар, жемятрин кӀвенкӀвевайбур, обществодин кӀвенкӀвевайбур атана чпин меслятар къалуриз. Заз чиз им хъсан лишанлу вакъиа я. Гьахьтин мярекатрихъ галаз заз чиз чи, екез тахьайтӀани, са тӀимил чна руьгь кутун хъийида, рум гун хъийида и чи чӀалаз, чи медениятдиз. Резолюциядик еке абур квай, ана ихтилатар. Гьадалай гъейри, мискӀинра, администрация районрин, муниципалитетра лезги чӀалал рахун, хайи чӀалал рахун. Гьа адетни квадарзава. Месела, мискӀинра урус чӀалал рахазва, вязияр ийизва. Муниципалитетра урус чӀалал совещание тухузва. ГьакӀни мектебрани, муькуь чкайрани урус чӀал хьайила, телефонрани урус чӀал хъхьайла, чаз ам лугьузвач, чӀал физва. ГьакӀ хьайила ахьтин тӀал ава. АкӀ лезги халкьдин ихьтин руьгь ава лезги халкьдиз, ам аквазва чаз, руьгьдай фенач халкь, чӀал физватӀани руьгьдай фенач. Вучиз лагьайтӀа ватанпересар ава, рикӀ кузвай ксар ава халкьдихъ, гьадан тарихдихъ, гележегдихъ, халкьдин культурадихъ, медениятдихъ, адабиятдихъ. Гьабурун кӀвенкӀвевайбур, гьадан, гьабурун гелевайбур, гьабурун къайгъу чӀугвазвай ксар пара жезва. Заз аквазва муаллимар, гьадалай къерехдиз сиясатчиярни, за лугьун, гьабурун рикӀерани ва гьабуруни атанва гьа форумдал. Гьикьван ам хьайитӀани, чна вуч лагьайтӀани сиясатчийриз, къуллугъчийриз, гьабуруни къвезва, гьабуруни чпин рикӀе авайбур лугьузва. Месела, Мегьарамдхуьруьн район, зи хайи район, амма и йис, цӀинин йис, год языка лагьана, чӀалан йис лагьана, гьахьтин амано. Баян ганва. Гьахьтин баян, гьахьтин, гьадан мярекат, гьадан, адахъ галаз, указдихъ галаз, гьар жуьре мярекатар ийизва, олимпиадар ийизва, гьакӀни лагерь хьанва, и йисан къене пара ихьтин вилик фидай кӀвалахар хьана чӀалаз, медениятдиз, тарихдиз чи, лезги лагерь ийизва, Лекьрен муг лагьана. Ахпа гьакӀни чи федеральный лезгинский национальный культурный автономия, ФЛНКА-ди цӀийи председатель хьанва Фасиф стха, еке кӀвалахар ийизва гьабуруни, лезги гъед лагьана ахьтин, гьикӀ лугьун за, милли премия. Премияр гузва, милли премияр. Гьадан бинедалди са 5-10 касдиз, и йисан къене агалкьунар хьайи ксариз премияр гузва. Гьар жуьре тӀварар ава. Лезги фуд ава, чи интернет-проект лап хъсан, чи лезги культура, кухня, вири патарихъай гегьеншдиз чукӀурзава информация. ГьакӀни авазва ихьтин ксар, чеб чаз чизвач халкьдиз, но абуру кисна кӀвалахзава. Али Албанви лугьуз, гьадазни премия гана, ам садазни кунай кас туш. Гьана атанвани? Атанач ам гьанизни, ада вичин векил ракъурна. Гьада акъудна ктабар, гьада гьамиша архивра кӀвалахиз, материалар винел акъудзава, лезги тарихдин рекье гелевай кас я. Гьажи Давудакай ктабни акъудна цӀийи архиврин документрин бинедаллаз. ГьакӀни Гьажи Давудан тӀвар винел хкаж жезва. Чаз аквазва, Гьажи Давудакай автопробегун гьадан тӀварцӀихъ бахшнавай, гьадан тӀвар хкажзава, гьадан тӀварцӀиз бахшнавай еке мярекатар жезва, выставкаяр жезва, форумар, конференцияр жезва Лезгистанда, Дербентда, гьар жуьре хуьрера, гьар жуьре кӀвалериз тӀвар хкизва чна. Заз чиз имени чи жемятдин кӀвенкӀвечияр ава. Сад абурун тӀвар кьун тавун жезвач, Самур стха. Гьада пара еке кӀвалах ийизва, женг чӀугвазва и Гьажи Давудан тӀвар хкун патал. Гьажи Давудан мемориал эцигиз кӀанзава и Гаргар вацӀ, гьадан кьере. ГьакӀ хьайила, халкьдиз руьгь ама. Халкьдин туьнт ам, дувул, адан диб, халкьдин тум пара туьнт я. Чи халкь ама Аллагьдин патай берекат авай халкь я. То есть Аллагьдин пацук квай халкь я чун. Вучиз лагьайтӀа за тарихдиз килигзава чи халкьдин. Ну, чи халкь маса халкьариз килигайла, терг хьана куьтягь хьана кӀанзавай тир. Фадлай. Фадлай. Гьич са цӀийидай цӀибни амукьна кӀанзавай тушир ман, акӀ фикирайла. ГьакӀ хьайила за и кӀвалах батӀул ийизва, батӀул, амна кавычка, Аллагь. Аллагьди, ну, чи чӀехида, цавар алай, гьикӀ лагьайтӀани адаз, Аллагь лагьайтӀани, Худа лагьайтӀани, гъуцар лагьайтӀани, Етим Эминани гъуцар лугьузвай тир адаз. ГьакӀ хьайила и са бязи араб дин гвай жегьил несил акьалтна, абуру гъуцар лугьумир, ам язычество, ам язычество лугьузва, ам мушрик я лугьузва, за лугьуз, я стхаяр, я чан рухваяр. Етим Эмин ку къади хьанва. Къади лагьайла ам юрист лагьай чӀал я ман, законовед, лап чӀехи дережа авай кас я ман динда, ислам динда. Гьада гъуц лагьана и шиирра вичин акъудна ахьтин тӀвар. ГьакӀ хьайила гьикӀ лагьайтӀани, чун са чӀалалди, Камран стха, чи халкь садавайни терг жедай туш. Вучиз лагьайтӀа чи халкьдин арха язва Аллагь. Аллагьди хуьзва чи халкь. ГьакӀ хьайила чна гъуц лагьайтӀани, худа лагьайтӀани, гьа чӀехи касдиз, чӀехидаз чи, лап чӀехидаз. А сад тир касдиз. А сад тир касдиз. Чна гьамиша рикӀяй мискӀиндиз фин туртӀани, чна рикӀяй гьадаз пара ихьтин, гьикӀ лугьун за, икрамзава. Икрамун кӀанзава, гьадаз чухсагъул лагьайтӀа жеда. Пара кьадар сагъ. Пара кьадар сагъ. ГьакӀ хьайила, Ханжаман, шукур Аллагьдиз, заз гьакӀ лугьуз кӀанзава, шукур Аллагьдиз, чун халкь, заз аквазва, Камран стха, эхиримжи йис, ну, чун акурдалай инихъ. Гьа йисан къене еке мярекатар хьанва. Сад лагьайди за ваз лагьана форум, ктаб акъатна, кьуд. Кьуд ктабдикай, кьуд томдикай ибарат тир ктаб акъатна, «Очерки истории культуры лезгин» тӀварун урус чӀалал. Ам еке, гьикӀ лугьун за, еке кӀвалах я. Пуд сан къене тарихчийри, алимри, филологри авуна кӀвалах. Гьа дестедик зунни квай ман, заз Аллагьди гана, зунни квай, революциядин, гражданский дяведин, афгъанрин, ахпа садвилер, 90 лагьай йисариз хьанвай, совет гьукумат чукӀурайдалай кьулухъ хьанвай, национальный ихьтин возрождение вопросар, чи милли суалар къарагъунирин, гьа, ам параграф гьам за кхьена. ГьакӀа, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, пара кьадар сагъ лугьуз кӀанзава чи тарихчийриз, гьа и проектди арадиз акъудна, чпин пай кутунвай. Виридаз аферин, виридаз пара кьадар сагърай. Вучиз лагьайтӀа еке ам я, тарихдин рекьяй еке кӀвалах авуна. Вучиз лагьайтӀа са халкьдизни авач. Урусатда, даже СНГ-да лагьайтӀа жеда чавай, кьилди кьурла халкьариз ихьтин ктаб авач. Зи библиотекади пара ктабар ава и тарихдин рекьяй, культурадин рекьяй, чӀалан рекьяй. Зи Мегьрем тухвай. Ну, гьаник кваз кьуд том, История Дагестана. 1988 лагьай за чиз йисара акъуднавай кьуд том. Гьабур гьадалай кьве сефер шуькӀуь. Им Дагъустандиз халкьна. А им лезги халкь, са лезги, кьилди лезги халкьдиз. Къуба пад, Ахцегь пад, Куьре пад, вири кутуна, гьикьван зегьмет чӀугуна ахьтин арадиз акъудна. За чиз и ктабдиз вичин давамарна кӀанзава, вучиз лагьайтӀа сад-кьвед зи патагни зенгер къвезва, инсанри лугьузва, бес ихьтин кӀвалахни мел кутун кьун кӀандай, муькуьда лугьузва. За чизва, чаз са заз ва чи дестекдиз, гьа кӀвалах харбар ава, и халкь зурба я, гьакьван зурба я чи халкь, чаз акуна кӀвалах. Сифте чун чи халкьдиз са патай килиг, са виляй килигзава. Исятда и ктаб акъатайла, заз аквазва зурба халкь я, зурба гунугар авай халкь я. Революцияди са ихьтин вывод, значит, урус чӀалал лагьайвал, завай жеда. Революциядик пай кутунвайди Дагъустан, Кавказ халкьарикай сад лагьай халкь, урусар хкудна ман, сад лагьай халкь ам лезги я. Санлай кьуртӀа чна, вучиз лагьайтӀа Тифлисдани чпин пай агакьнабур, Баку патани агакьна чпин пай кутаз, Махачкъала, Петровскда, Шурада, Темирхан Шура, Буйнакск, ну, гилан, Астраханда, Эштерхан, Москвада и Лезгинцев, Самурский, Къазимегьамед Агъасиев, Мухтадир Айдинбеков, Аббас агъа Эфендиев, Гаджимет Сафаралиев, Мирзабек Ахундов ва маса, маса пара чи лап ихьтин артух тӀвар авай лап вине авай ксар. Абуру тарих авуна са чӀалалди. И лезги чирухари тарих авуна. То есть создали историю, да? Тарихдин са кирпич ваъ, абуру тарихдин цлар эцигна. Садав са кирпич эцигна, завна белки са гъвечӀи са, даже кирпични, белки са гъвел эцигна, да, тарихда. А и ксари цлар эцигна тарихдин. Гьа жергейра мехел лезгинцидикай кьуртӀа, ам еке зурба кас тир Владимир Ильич Ленин, и гьукуматдин пунктуна ксун касдин лап патав гвай эрчӀи гъил тир финансдин рекьяй. Ну, Нажмудин Самурский пара вахтана гьадаз кӀуф гана, гьадаз кьацӀай, абудан геле, значит, пуркутар гьалчна, къубукар гьалчна, гила-гила архивар хкажайла, са къулни авач адан и расстрелринни муькуь квотайрин ана документра. Авур шифровкани ам чна амуна субутарна, далиларна, гьа шифровкани авунвай тир Сорокинни Ломоносов лугьуз кьве касди. Сад тир ВЧК-дин чӀехи Дагъустандин, муькуь тир второй секретарь обкомдин. Кьвед лагьай. ГьакӀ хьайила, и тарих, чи лезги тарих инани ам хьана, гьажуз хьана, есир, етим хьана. И патани вацӀун, а патани есир хьана. Чун гьакӀ амукьда. А исятда ктабар хкажна, тарихар хкажна, архивар хкажна, и кӀвалах им исятда чун рекьин сифте кьиле ава, заз чиз. А рехъ гьеле давамар хъувун кӀанзава. Очеркар, заз чиз, чи лезги интеллигенциядини лугьузва, бес чна давамар хъийида, авазва карчияр, и рекьяй чпин такьатар ахъайзавай, авазва чи бизнесмен рухваяр, абуру лугьузва, чна ахъайда мад чи мумкинвилер, и рехъ гуда ихьтин ктабрин ихьтин тар. Вучиз лагьайтӀа чун амукьдач, а ктаб амукьзава. Ктабханайра, музейра, кӀвалера, гьар гьина хьайитӀани ихьтин исторический паркара чун ва ихьтин ктабар амукьна, пака а ктабра, институтра, университетра, а ктабра мад тарих кхьидайвал жеда. А ктаб кхьин турла, архиварни квахьайла, арадал вуч амукьзава? Тарих амукьзавач, тарихдихъ галаз я чӀални амукьдач, я халкьни амукьдач, руьгьни гьакӀ фида. А чи халкьдиз руьгь акурла, чи вуч авайтӀа дегь заманра, гьихьтин рухваяр авайтӀа, чна гьабуруз килигиз чаз ругъи хьана кӀанзава, чнани са вуч ийин ман. Гьабурулай гьажуз тежен лазим я. Гьабурулай гьажуз хьайитӀани, чун абурухъ агакьдач, Камран, гьикьван кӀан хьайитӀани. Вучиз лагьайтӀа абур лап асланар тир, тарихдин асланар тир ман абур, перленгар. Чавай кьван дережайриз акьах жедач. Ну, гьикӀ хьайитӀани, чна са тӀимил кьван алахъин ман, алахъин. Гьа ам я авайди чаз тӀал рикӀин. Вучиз лагьайтӀа авазва исятдани чаз гьахьтин ксар, ихьтин аферин лугьуз кӀанзава абуруз, пара ихьтин рикӀин сидкьидай, лап хсуси ихьтин тӀал авай, жуван халкьдин гележегдин, жуван халкьдин веревирдер чӀугвазвай ксар авазва. Ханжан муаллим, им са сан къене гьикьван кӀвалахар гьисабна куьтягьна чна. Им за гьеле вири лагьанач. Вири лагьанач гьеле. Лагьана хьуй, вахт куьтягь жеда. Вахт куьтягь жеда гила. За ихьтин кӀвенкӀвевай лап ихьтин. Акила за и жува гьазурнавай суалрикай ваз гун. Алтай сефер жи гунугдилай ахпа, и гунугдин кӀаник пара еке дискуссияр хьанва. Виридалай пара дискуссияр хьанвай гунугрикай сад гьам я хьи, квез галаз хьайи гунуг. Дискуссияр хьанва ва ана са хейлин суалар арадиз атанва. Гьабурукай виридалай пара текрар жезвай суал, за лугьун, ну, за и хъсан патахъ хьанвайбур са пара ихьтин тазва, абур хъсан я. Ну, и хъсан патахъ туширбурукай за суал заз гуз кӀанзава. Гьабурун кӀвенкӀве авайди Селим Акимов лугьузвай са кас я. Гьада лугьузва хьи, куьне лугьузва вучиз диндиз душманвал ийизва? Гьа гунугда. Гила лагь кван, вучиз душманвал ийизва диндиз? И совет гьукумат амачирла 35 йис я ман, амачиз. Гьа чӀавуз цӀийи поколение арадиз акъатна ман. ЦӀийи поколение садни авай, кьвед. 15 йис гьисабуртӀа, кьве поколение. Гьадан бинедаллаз дин ачухна. А дин ачухайла, диндихъ галаз дуьз алимар атанач. Дагъустандиз, Баку патаз, Къуба патаз атанвай алимар, алимар, эмилимар ваъ, эмисарар. Эмиссарар вуч кар? Абур политикадин рекье авай ксар я. Диндин ваъ, илимдин ваъ, политикадин рекье авай ксар. Гьахьтин политикадин рекье авай ксар атана, гьа кӀучӀ вахтара заз лап хъсан рикӀел алама. Зунни жегьил гада тир. Зунни арабир гьабурун арара хьана, заз акуна абуру. Къенени акуна, къене патани акуна за, терезрал вегьена суалар. Заз акуна абуруз вуч, абурун мана вуч тиртӀа, метлеб вуч тиртӀа. Абурун мана, метлеб тир Дагъустан хкудун, Дагъустанди дяве цӀай аватун, дин вуч лагьай чӀал я? Аллагьди гана чаз вичин Къуръанда аваз ахьтин сура, Аср лагьай сура. Гьам за араб чӀалални гъиз жеда, Аср лагьай сура. Ну, таржума авуртӀа, мана ам икӀ жезва. Вири ксар жеда лугьузва, тахсир ксар, тахсирлу жеда лугьузва, ахпа виридак жеда лугьузва, гьикӀ лугьудайди я лезги чӀалал лагьайтӀа, ажуз жеда лугьузва вири ксар. Тахсир жеда. Кьуд категория дестекрилай гъейри. Сад лагьана иман хуьзвайбур, Аллагьдихъ, чӀехидахъ иман ийизвайбур, чӀалахъ тирбур гьадаз, чӀалахъвал, иман лагьайла араб чӀалал. Кьвед лагьайди хъсан кӀвалахар ийизвайбур. آمنوا وعملوا الصالحات. آمنوا лагьайла чӀалахъ кьун чӀехидахъ, цавараллай. Кьвед лагьайди عملوا الصالحات лагьайла хъсан крар ийизвайбур. Ам лагьай чӀал я, сифте чӀалахъ кьунамазни на хъсан крар ийиз алахъна кӀанзава. ЧӀуру ваъ, заз, ваз, рекьиз, амиз, гатаз, рекьиз, цӀаяр тваз, ваъ, дявеяр чӀугваз. Кьуд лагьай, пуд лагьай категория ам жезва: آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ам лугьузва, гьахълувилихъ чӀугвазвай ксар. Гьахъ патахъ ялзавай. Гьахъ патахъ ялзавай ксар. Кьуд лагьай категорияни десте, и сабурвилихъ. Сабур лагьайла, ам лагьай чӀал туш, са хъуькъвин пад ягъайла маса хъуькъ эцега. Эцега, ва. Ам лагьай чӀал я, эхна, кам къачуз, яваш-яваш жуван ийизвай кӀвалах, икӀ, рикӀ алаз, фикирна, фагьумна авун патал, сабур гьам лагьай чӀал я. Кьуд дестек. И кьуд дестекдик квазва маса ихьтин вопросар, суалар авач хьи. Ва акъажзава, кукӀварзава, гатазва, цӀай гузва, террорист кӀвалах ийизва, кьилер атӀузва, вияр экъичзава, гьам дин хьана. Масабуруз пис кӀвалах авун, писвал авун, ибуруз вун мусурман я, Камран стха, за ваз хъсан кӀвалахар. А им мусурман туш хьи, ам чун хьтин, заз вуч чида, вуч ятӀа, инал исятда и стха, чи камерадин кьулухъ галай. Адаз чна чи адалатлувал адал ам туш, гьикӀ лугьун за. Адаз кутугзавач. Адаз кутугнач. Ам квач чи аник. Ам лагьай чӀал и касдиз вучуртӀани, табуртӀани, къакъудайтӀани, ягъайтӀани, хъсан я ман, вучиз лагьайтӀа ам чахъ квач хьи. Гьа абуру гузвай тарс гьахьтинди я. За лугьузва, зун душман я гьахьтин диндиз, ва гьахьтин ксариз. Гьахьтин диндиз. Гьахьтин диндиз зун душман я. Сифте душман зун я гьахьтин диндиз. Террорист, экстремист, ихьтин чӀуру рекье авай ксарин, Аллагьдин тӀвар кьаз, диндин тӀвар кьаз, пайгъамбардин тӀвар кьаз чӀуру кӀвалахар ийизвай ксарин зун душман я. А и дашди, и касдивай, стхадивай лагьайтӀа, и ахъайна Къуръан килиграй кьуд дестек хьуй. Ихьтин вири амай ксариз виридаз жеда лагьана убыток. Лезги чӀалал гьикӀ жеда? Зиян жеда, зиян. Зиян жеда лугьузва и кьуд ксалай гъейри, кьуд дестекдилай гъейри. ЧӀалахъ кьун Аллагьдиз, хъсан кӀвалахар, хъсан кӀвалах вун аялдиз чизва хьи, вуч ятӀа хъсан кӀвалах. Вун аялдин патав галаз, хъвер алаз. Ам ви патав къведа. А чӀуруз атайтӀа, ам вакай катда. Хъсан кӀвалах ам вирида чизва, аялдизни кваз хъсан кӀвалах чизва. Амма заз чиз гъавурда тун герек авач. Но и кас стха заз чиз еке, вичин гьакьулдиз Уже давам хьанвай кас я, гьакӀ хьайила гьадазни гъавурда кьуна. Пуд лагьайди, амма гьахълувилиз, гьахълувилиз гьикӀ ялда чна? Фикирин, мус чна, стхаяр, вахар. Гьахълувилиз ялзавайди, илим аку, илимдиз са физикадин рекьяй хьайитӀани, гьи рекьяй хьайитӀани илимдиз дуьз патахъна ялуртӀа, кӀантӀа физика хьуй, кӀантӀа химия хьуй, кӀантӀа гуманитар, абур хьуй, илимар, гьим хьайитӀани, вири илимри на дуьз патахъ явурла, чӀугурла, лугьузвай гафни мецелай акъудзавай, дуьз патахъ чӀугурла вуна, гьам язва гьахълувал. И кьуд лагьайди, гьар ийизвай кӀвалах вичин, ну, икӀ лагьай, ина и тар ацайтӀани, и цуьк ацайтӀани, ам садлагьана къерзвач хьи. Вуч кӀанзава адаз, инсандиз? Сабур. Сабур кӀанзава, гьам къерна гьадаз, ама, значит, кьукӀ гун, гьадаз пурпун чил, гьам язва сабур. ГьакӀ хьайила и кьуд группадик чун акатайтӀа, заз чиз хъсан жеда, гьам язва дин, амма абур лугьузвай кӀвалахар, фанатизмдин, муькуь, Къуръанда авачир кӀвалахар, динда авачир кӀвалахар гъиз винел, гьадакай язва дин, са ихьтин кьил чӀурузда са кьве гаф лагьана, ихьтин еке бармакни алукӀна, тюрбан ихьтин еке чурун туна, араб чӀалал ихьтин кьве гаф лагьайла, чини чӀурна. Абуруз ам еке са кас хьиз жезва. Гьанжам идан гъавурда кьуна. За къачузвайди тарсар зи диде-бубайрикай чи, ата-бубайрикай чи. Гьабурун дин заз акуна хьи. Гьабурун дин акуна хьи заз. Гьабурун динни и ксарин дин ам са дин туш хьи. За гьакӀ хьайила терезрал везва. Сагърай, Ханжан муаллим, Аллагь рази хьурай. Гила за ваз обществодин палатадин векил хьиз са суал гуз кӀанзава. Заз ван хьанва, информация атанва хьи, куьн Дагъустандин обществодин палатада са туькӀуьрнавай са соотечественникар лугьузвай жи маса уьлквейра уьмуьрзавай халкьарихъ, инсанрихъ галаз алакъаяр хуьзвай комиссиядин векил хьанва. Хьана, я. Гила гьа комиссияди гьихьтин кӀвалахар ийизватӀа, заз кӀанда гьадакай са тӀимил кьван. Мукьвара Министерство по национальной политике ава чаз. Гьадан чи стха я, Энрик стха. Муслимов. Энрик Селимович министр я, кӀвенкӀве авай министерстводин. Гьаман чи лезги стха я, кьегьал стха я. Гьадан работникдин, гьадан министерстводин гьа патай атанва ихьтин заз, гьикӀ лугьун за, тӀалабун, жуван меслятар къалурун и комиссиядик гьихьтин веревирдер ийидатӀа чи Къуба патавай, чи Баку патан лезги стхайриз, вахарихъ галаз. За жуван са вад-цӀуд фикир къалурна, мус заз чидай. Гьабуру квазва чи са центр, культурный центр тешкилун, я Кусари хьуй, я Бакуда хьуй, я муькуь чкайра хьуй. АватӀа мадни ийин чна, вучиз лагьайтӀа халкьдин арадай ихьтин, гьикӀ лугьун за квез, тӀалабун ахьтин къенепата, ихьтин фикир авазва ман. Гьахьтин иштягь кӀвалахун сад-садахъ галаз, гуьруьшмиш хьун и патавай лезги халкьар, муькуь халкьар Дагъустандин, а патавай са лезги халкьар авач, ана аварарни ава, ана цӀахурарни ава, рутуларни ава, муькуь халкьарни ава. Гьабуруз галаз сада-сад ихьтин муьгъ авун патал. Ахпа сергьятар агална, ваз чизва залай хъсан. Сергьятар ахъайна кӀанзава. Сергьятриз вуч заланвал аватӀа, абурун рекье вуч писвал аватӀа абуру ахъаюниз, гьабурухъ галаз ихьтин са диалог чӀугун кӀанзава. Гьа диалог авун патал Каспийский берег я Каспийский диалог лагьана гьахьтин са форум гьамишалугъ кӀвалахзавай, са йисан къене кӀвалахна чкӀузвай ва гьамишалугъ кӀвалахзавай гьахьтин са дискуссионный са площадка, урусрилайвал, гьахьтин кардик кутун, гьахьтин меслят къалурна. Гьадалай гъейри торговый кӀвалер герек я чаз, алверин кӀвалер. Заз чизва, а пата чи лезги стхаяр, муькуь стхаяр, туьрк халкьар, абур алвериз пара ихьтин иштягьар авайбур я. Гьабуруни чаз къалурай, тарс гурай, чна гьабуруз са вучни къалурда. ГьакӀа, гьакӀа чна дуствал кӀеви ийин. Политика чаз герек авач. Чаз кӀанзава культурадин рекьяй, медениятдин, литературадин рекьяй, эдебиятдин, этикадин, вири патарихъай, рухвайрин патахъай. Ну, Лезги рух лагьай тӀвар вучиз акъудзава? Гьахьтин заз информация, зазни вахер, вазни ваз информация, зазни вахер информация а патай. Заз аквазва, ана лезги тӀвар, лезги рух лагьай тӀвар акъудзава, лезги мискӀин вучиз акъудзава арада, вучиз чи лезги культурадин алатар михьи ийизва, терг ийизва, яваш-яваш квахьзава. Гьабур чна арадал хкин ман, вучиз ингье чун ацукьна, ина лезги рухар ала, чун акьван хъсан. Абур лезги рух лагьана вири дуьньядиз чкӀанва рух я. А чна и чи гъвечӀи са ана майдандал, значит, Самур пата, и патани, а пата, чавай гьа тӀвар хуьз жезвач. Гьам хуьн ман чна, гьам хкин, гьам лагьай чӀал я تواصوا بالحق. Ам аку, ам Аллагьдиз кӀанзава чаз تواصوا بالحق лагьайла, ам чна гьахълувилихъ чӀугуна. Гьахълувилихъ чӀугун турла, чна тарихдиз тапанчайрай, гуьллеяр авурла, пака ана гележегда чаз тупар яда. За гьакӀ лагьана кӀандач, ну, им Расул Гамзатов, гьадан ктаб «Мой Дагестан», Абуталиб Гафурован гафар я ман, на лугьузва, тарихдиз тапанчадай авуртӀа, ваз гележегда тупар яда, еке, ну, гьадалай тополяр, Тополь-М. ГьакӀ хьайила, чна икӀ ийин тийин ман, гьакӀ хьайила чӀугун чна чи, вуч жеда лезги рух лагьана тарих Азербайжан пата хьайитӀа? Вучиз чна квадарзава, вучиз чаз какай кичӀезва официал Бакудиз? Вучиз чна тарих ам ийиз кӀанзава? Дуствал хьайитӀа, чи лезги халкьар ахьтин халкьар я, са лезги халкьар ваъ, муькуь халкьарни Дагъустандин, чахъ галаз дуствал хъсан я. Ам урусризни гъавурда кьазва яваш-яваш. Чахъ галаз дуствал, Лев Толстоя лагьана, и Кавказ халкьар гьахьтин халкьар, душманвал кӀандач, вучиз лагьайтӀа абуру всё равно пис жеда. Квезни пис жеда, гьабурузни пис жеда. КӀвалах арадал са шейни акъудач. А дуствал авурла, чаяр хъваз, пагь-пагь, чна чайханара ацукьна, сад-садахъ галаз гъилер яз, тарихда авай кьван дуьз, чи арада авай кьван писвилер акъудна, дуьз ихьтин дуствилер кӀевун, лигимарун, тарихда авай تواصوا بالحق мад лугьуз, дуьз кӀвалахар чӀугуна, гьам Аллагьдизни хъсан кӀанда кӀвалах, Аллагьдини хуьда. ТахьайтӀа икӀ жезва ман, за квез лугьуз мад сеферда, амма официал Бакудизни чир хьана кӀанзава. Аллагь алазва лезгийрин пата. А лезгидиз писвал ийизвай кӀвалах, гьам Аллагьди яда. Къе ваъ, пака. ГьакӀ хьайила чна сад хьана, чилер, чаз бубайрилай атанвай чилер я хьи, чна космосдай атанач хьи чун инал. Чун са шумуд агъзур йис инал уьмуьрзавай халкьар я. Ша чна сад-садаз гьуьрмет ийин ман. Гьуьрмет авуна, дуствал авуна, гьа, диндани гьакӀ лугьузва. Къуншийрихъ галаз сифтени-сифте, вуна ви стхадихъ галаз, атӀа яргъа Сибирда яшамиш жезвай дуствал ава, сифте-сифте къуншидихъ галаз дуствал ая лагьана. Ам Къуръандин, ам пайгъамбардин тарсар я, Мугьаммад пайгъамбардин, муькуь пайгъамбардин. Вучиз лагьайтӀа къунши ам патав гвай кас я ман, эвера гьай. ГьакӀ хьайила чна къунши халкьарихъ галаз чаз вучиртӀани, гьам, за лугьузвайди, гьам Украинани урусар дуствал хьана кӀанзава. Вири-вири и къунши халкьар, я чун хъфена кӀанзава са масаниз, я чун санал яшамиш жезватӀа, чаз маса рехъ авач. Чун хьана кӀанзава дуст. А дуст хьун патал сад-садаз гьуьрмет авуна кӀанзава. А мискӀиндилай лезги тарих, таблица лугьудайла, амма дуьз жезвач. Ам лагьай чӀал я, за вун гьисабзавач лагьай чӀал я ман. А стхавал гьикӀ жеда кьван арада? Рухуниз азер халча лагьайла, им лезги рух туш, им азер халча лагьайла, а лезгийриз пис жезва рикӀиз. Ам зи рикӀизни, ви рикӀиз, виридан рикӀериз пис жезва, кьуьл жезва, тӀар жезва рикӀ. Ам гьикӀ дуствал, дуствал авун кӀанзава, сад-садаз гьуьрмет. ГьакӀ хьайила и комиссиядин бинедаллаз заз чиз чна яваш-яваш ихьтин мярекатар ийида. Бакудини гъавурда кьун кӀанзава, чна, чаз маса политика авач. Чи политика я дуствал, чи политика я культура, чи политика я тарих хкун, чи политика я литература. Чаз авазва пара ихьтин тарихди сад жедай кӀвалах. Баку. Баку хьана кӀанзава город-герой. Хотя бы чи, вучиз лагьайтӀа Бакуда пара женг чӀугуна дяве вахтунда, трудовой фронт хьана. Гитлеран кьушунар гьаниз физ, алахъиз битва за Кавказ, ам чи тарих я, чаз са тарих ава, чаз кьвед-цӀуд тарихар ава, чаз са тарих я. ГьакӀ хьайила сад-садаз гьуьрметна кӀанзава, сад-садахъ галаз дуствал авун кӀанзава, чаз маса рекьер авач. Гьажи муаллим, обществодин, Дагъустандин обществодин палатадин векилдиз хьиз ихьтин са суал. Лезгийрин культура Дагъустандин культурадик акатзавани, акатзавачни? Акатзава. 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 Азербайжанда уьмуьрзавай лезгийрин культурани Дагъустандин культурадик акатзавани, акатзавачни? Акатзава. Акатзава. Ну, вичин кьетӀен чкани ава эхир. КьетӀен чкани ава. Гьа, кьетӀен чкани акӀ ятӀа, кьван мучна, Дагъустанда кӀургунтин. АкӀ ятӀа, Бакуда авай лезги культура хкажзавай ксар. Гьабур Дагъустандин культурани хкажзавани, хкажзавачни? Ну, хкажзава бес. Хкажзава. Бес вучиз акӀ хьайила и Дагъустанда авайбуруз, лезги культура хкажзавайбуруз тӀварар гузва, лайих тир артист, халкь артист лагьана, Азербайжан патай авай лезги культура хкажзавай лезгийриз Дагъустанда лайих тир артист, халкьдин артист тӀварар гузвач лезгийриз. Анжах Азербайжанда авай азербайжанвийриз гузва. За ваз са мисал гъин исятда. Илгьаме Къулиева Дагъустандин халкь артист я. Азар Зейналов Дагъустандин халкь артист я. Адалат Шукуров Дагъустандин халкь артист я. Ибуру Дагъустандин са халкьдин са чӀалални са манини лугьузвач. Анжах лезги манияр лугьузва, а патай авай жи лезги манидарар садни Дагъустандин лайих артистар. Общественный палатада и месэла хкаж жедани, жедачни? Заз чиз жеда и комиссиядик бинедал алаз, за лугьузвачни, комиссиядин бинедалдик галаз, комиссия по связи с соотечественниками. Ана вири суалар на лагьай, муькуь суаларни гьадалай артух вири хкаж жеда. Вучиз лагьайтӀа связь с соотечественниками, ну, ам лагьай чӀала сад-садахъ галаз алакъа хьун. Гьабуруз, инсанриз регьят хьун патал. Исятда сергьятар агална гьикьван залан хьана, сифтени-сифте ни залан хьана? Чаз. Къуба патан лезгийриз, вучиз лагьайтӀа гьар сеферда, гьафтеда са сеферда, гьич тахьайтӀа, къвез Дербентда, ГъепцегьералД, заз акуна эхир, Азербайжан номерар алаз, къвез, шейэр къачуз, а пата гуз. Амма им тир мус связар, гила связар атӀана эхир. Гьам ачух хьун патал чна вирида зегьмет чӀугуна кӀанзава. Вуч адаз манивал ава? Суал гана кӀанзава эхир. Чнани гана кӀанзава, куьнени гана кӀанзава. Вучиз, 3, 10, 5 йисан къене, ну, гьич тахьайтӀа 5 йис агална ма, и коронавирусдилай кьулухъ ахпа дявеяр хьана, ахпа муькуь кӀвалахар хьана, гила СВО ава, агална. Заз чидач, вучиз агалзаватӀа. Белки сифтемил ачухин чна абур, сергьятар. Сифтемил кьван ихьтин гун регьятвал. Чна вири къачугъуртӀа, са къучӀу, са чӀукӀун ачух хъувун кӀанда эхир. Вири ачух туртӀани. Вучиз лагьайтӀа, лезги халкьди, лезги халкь хьтин патриот халкь я, гьина яшамиш хьайитӀани, амма гьа гьукуматдин патриот. Исятда Урусатда и патан лезгияр абур патриотар я. Урусатдин. СВО-дани женгер ийизва, женгина ава, жергейра ава кьушунрин. А пата хьайитӀани, ма ваз завай хъсан чизва, Къарабахда Шуша кьуна, муькуь кьуна, мад кӀвенкӀве лезгияр хьана. За лугьузвач, зун ахьтинбурукай туш, Камран стха, за лугьузвач, куьн ана яшамиш, ам куь дяве туш, кфимир. Ну, гила аскервилин бурж аватӀа, фена кӀанзава ман. Вучиз лагьайтӀа абур ана яшамиш жезва эхир. Ам гьикӀ хьайитӀани, амма гьа гьукуматдин гражданин хьана, амма Къуръандай хьайитӀани, шариатдай хьайитӀани, адалатлувилин бинедал хьайитӀани, ам гьада ам я ман, икӀ лугьузва, гьукумат. Пака маса гьукуматар арадал атайтӀа, ам гьана гьукумат жезва. Ну, исятда за икӀ лугьузва, эгер патриотвилин рекье, ватанпересвилин рекье аватӀа, ну, халкьдизни гьуьрмет ая ман вуна. Вучиз а халкьдивай вири чӀугвазва, а халкьдиз ихьтин гъвечӀи тӀуьквян хъийизвач ана фидай. Ханжан муаллим, са суал махгун хьи. Дагъустандин представитель авазва Бакуда. Гила ам цӀийиз дегиш хьанва, Алияр Абдуллаев хьанва. Заз ам таниш туш, заз чиз танишар жеда чун. Лек таниш туш. Завай хьайитӀа общественный палатадин векил хьиз, гьабурузни галаз алакъада хьана, кӀвалахар авуртӀа, гьабурузни куьмекар гайитӀа, абуруз кӀвалахиз кӀанзава исятда завай хьайитӀа. Комиссия по связи с соотечественниками лагьай чӀал я, вири ксарихъ галаз и жергейра ава, алакъадин жергейра. Чун хьана кӀанзава гуьруьшмиш. Вучиз лагьайтӀа, абур тун ваъ, чун адахъ, ваъ, вири адахъ галаз. Гьар вуч ятӀани, гьам кас ана алазва ман, нихъ галаз хьайитӀани. ЧӀал чизвач, чна таржумчи яз вун кьада, маса кас кьада. Ну, чаз ахьтин алакъа хьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа пара вахт авайвал лугьун, а представительство Бакуда хъсан кӀвалахзавачир. Вичин, гьикӀ лугьузва, кӀвалах ийизва белки, но и кьве халкьдин кьве гьукуматдин халкьар мукьва авун патал гьа рекье авачир. Белки са халкь авай гьада. Гьабур тир Азербайжанрин векилар, белки са халкь. Ну, чаз кӀанзава пара халкьар ава, лезгиярни ава, муькуь чна тӀварар кьуна вири халкьар. Гьа вири халкьариз смел, гьабурувайни хабар кьун, ман гьабурун халкьарин, гьар халкьдиз вичин, гьар чкадал вичин кӀвенкӀвечи ава хьи, вичин квай ихьтин ксар ава хьи, общество рекье. Гьабурувай хабар кьун, я стха, я Али, я Вали, им гьикӀ я, им ваз гьикӀ аквазва. Гьам язва гражданское общество лагьай чӀал я. Ну, Азербайжанда пара вахт я лугьуз мультикультурализм ава. Ну, мультикультурализмдай чна хабар кьун ман масабурувайни. Лезгийривай хабар кьун тун, азербайжанривайни хабар кьун тун. Чна хабар кьун Европадин векилривай, Урусатдин векилривай, Казахстандин, Беларусидин, гьабурувайни хабар кьун ман, гьабурни совет гьукуматдик квай республикаяр тир хьи. Гьабурувай хабар кьун, гьикӀ я мультикультурализм чна кьилиз акъудда. ТахьайтӀа конференция ийизва мультикультурализмдин, а арадал затӀ къвезвач. Инихъ ам ийизва, чапхунзава, тарих чапхунзава, им квадарзава, ана таблицаяр алудзава, ана лезги тӀвар ам ийизва, михьи ийизва. А мультикультурализм лагьай чӀал вири халкьариз сад хьиз чна ам гузва. А тахьайтӀа за ваз яд гузва, а касдиз камерада хкваз адак яд гузвач. Ам яргъа ава хьи, а вун патав гва. Ваз за яд гуда, адаз за яд гудач. Ам гьикӀ жезва кьван? Яд виридаз гана кӀанзава. Ханжаман. Самур, Самур. Гилани ихьтин са суал журналистдиз хьиз. За шаз августдиз куьне Ремаркада кхьенвай са пост кӀелна, Азербайжан мукьвал жезва лагьана. Азербайжан низ мукьвал жезва, гьикӀ мукьвал жезва гьавурда? За чиз им за и комиссиядин бинедаллаз кхьенвай меслятар тир къалурзава за чиз. Ана авазва Ремарка лугьуз зи телеграм канал, за ана кхьизва гьар жуьребур. За килигзава зун, Азербайжанда вуч мярекатар акьалтзаватӀа, ана информациядин лентериз килигзава. Вучиз лагьайтӀа ам чи халкь я ман авайди. Жуван халкь гьана хьайила, ам лагьай чӀал жуван хизандин са пай гьана хьайила, ну, фикирда хьи, жуван хизандин а пай, ана вуч чизватӀа яраб абуру. Ана вуч заланвилер аватӀа, вуч четинвилер аватӀа абуруз. ГьакӀ хьайила, ина кхьенвай тир меслятар, гьа меслятрин бинедаллаз къалурнавай тир вуч, завай хабар кьуртӀа вуч авуна кӀанзава. За чиз мукьув хьана кӀанзава, амма къе тахьайтӀа пака жедайди я. Чна гьа ихьтин гьакимлу ксари, философри лугьузвайди я ман, къвезвай шей яргъа ийимир, а хъфизвай шей кьамир. А къвезвай шей вуна икӀ жуван гин атура. Жуван гин ахъай, ам атура, ам къужахламиш ая. Акатзавай шей кьаз алахъмир. Исятда Азербайжан Урусатдихъ мукьув квазва заз, жез кӀанзава. Но са вуч ятӀани манивилер ава. Гьа манивилер вуч аватӀани, гьабур чун арадай акъудна, мукьуварна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа, ну, 70 йис са гьукумат яшамиш хьана. Совет гьукумат. Гьадалай вилик Урус империяда. Империяда яшамиш хьана. 200 йис кьван, 200 йисалай виниз чи кьве гьукумат, чи Азербайжан, Азербайжандин халкьар, а вуч хьайитӀани, тӀвар Азербайжан авачиртӀани, халкьар авай хьи ана. Гьа халкьар вири яшамиш хьана, са, гьикӀ лугьузва ваз, урус чӀалал лагьайвал, этнокультурное геополитическое поле, орбита. Са орбитадик хьана. Гьа са орбитадик хьайивиляй чаз, исятда чна орбита дегишарун ам дуьз туш. Орбита дегишарна кӀанзавач. Орбита мумкин са ихьтин, гьикӀ лугьузва, угол мумкин са тӀимил дегишна кӀанзава, а вич орбита ам яз амукьна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа халкьар мад сефер заз лугьузва, къунши халкьар я, культура сад я, мукьув культураяр я, но сад садаз гьуьрмет авуна яшамиш хьана кӀанзава. Чаз дявеяр герек амач. Садазни. Дявеяр чаз аквазва вуч цӀай ятӀа къвезвай. Гьихьтин бедбахтвилер, гьихьтин чӀулаввилер къвезватӀа чи дидейрин кьилерал, жуладин Фазу Алиевади лагьайвал, гьина гуьлле авуртӀани, гуьлле физва дидедин рикӀиз. Гьа гафар лугьуз зи бедендай хар физва. Вучиз лагьайтӀа, амма дидедиз, сифтени-сифте дидейриз туькьуьл жезвай кӀвалах я ман дяве. Ахпа аялриз, ахпа чи агъсакъалриз, кьуьзуьбуруз, яшлубуруз, ахпа жегьилриз. Жегьилар рекьизватӀани, но рикӀяй физва дидейрин. ЧӀехибурун, чӀехибуру, а женг чӀугвазвайбур абур ятӀани, чӀехибуру амма кужумзава рикӀери. ГьакӀ хьайила чна фикирна кӀанзава, чун тӀимил гьакимлу хьана кӀанзава. Ханжамал, ихьтин суални арадиз хквезва. И Общественный палатадик чна чӀехиз умудар кутазва, хъсан программаяр авунва. Гила са ихьтин суал арадиз къвезва: и Общественный палатадин таъсир, къуват гьикьван я, гьинал кьван я? Общественный палатади Русиядин законрал еке ганвай везифаяр авун хиве ава. Сад лагьай за ваз лугьун, гьам заз чиз гьадал куьтягь кьуртӀа жеда. Общественный палатадиз авазва, урус чӀалал мад лугьун жезва, право законодательной инициативы. Ам лагьай чӀал я, абуруз аваз ихтияр къанунриз, законриз кьабулунин патал иштиракда, дегишвилерни цӀийивилер кутун хъувун. Ма идалай артух мад вуч кӀанзава? Вири жезвай кӀвалахар, вири ийизвай кӀвалахар правовой гьукуматда, девлетда ийизвайди къанунрин бинедаллаз, конституциядилай экечӀна, гьа муькуь законрилай, гъвечӀи законрилай, нормативный муькуьнрилай, актрилай хкечӀна, тушни? Гьахьтин ихтияр авазва общественный палатайриз. Россия, Дагъустан регионрин ва общественный палатаяр авазва шегьерризни, районризни, муниципалитетриз. ГьакӀ хьайила гьа иниз килигна ихьтин еке ихтиярар ава. Гьадалай гъейри са девлетдиз, са министерстводизни ихтияр авач ви вилик векил хьиз, палатадин, ви вилик рак агалдай. Ваз ихтияр ава общественный контроль лагьай чӀал ава, ахтармишиз, гьина вуч ийизватӀа. А общественный палатаяр, заз чидач, Азербайжан Республикада ава, авачни? Авач. Заз чиз авач. Ну, авачтӀа, но сиясатдин министерство, милли министерствойрихъ галаз алакъа алайда, заз чиз, гьахьтин мумкинвилер чаз авазва. Авачни ахьтин? Гьа, милли месэлаяр тамашдай министерствони авач. Авачни? Авач. Ну, авун кӀанзава. Авун кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа, садлагьай пара халкь аватӀа гьукуматда, девлетда, гьам заз чиз министерство, милли министерство лазим къвезва. Вучиз лагьайтӀа, абурун алакъа хвена кӀанзава эхир. Гьабурун, гьикӀ лугьузва, этническое самочувствие лугьудай кӀвалах ава. Этническое самочувствие, то есть ви, гьикӀ лугьузва, кефи, гьар халкьдиз, инсандиз вичин кефи ава, кефи хъван тун, гьар халкьдизни вичин кефи ава ман. Гьихьтин кефи, гьихьтин ана аватӀа ман, сефилвиле авай халкь, женг чӀугвазвай, пис кӀевера авай. Исятда заз аквазва Къуба патан лезгияр, и алверрал алахънавай лезгийриз яваш хьана. Чи приграничное сотрудничество яваш хьана. Гьама фикирна кӀанзава и девлетрин кӀвенкӀвевай и патани а пата ксари, Дагъустандани, Москвадани, Бакудани фикирна кӀанзава, я стхаяр, я вахар, чун инал ацукьнавайди ихьтин еке креслайра, еке стулрал ацукьнавайди чун халкьдиз хъсанарун патал, халкьдиз регьятарун патал, гьабуруз рекьер ачухун патал, гьабуруз чпин са кьил хуьн патал, гьабуруз чпин са тике фу къазанмишун патал, гьабуруз чна мумкинвал тагайди чи къимет вуч я кьван? Гила ихьтин суални хквен хъийизва арадиз. Квез авани хьи информация, мукьвара Дагъустандин девлетдин векилар, министрар я векилар Бакудиз фена и кӀвалахар, и проблемар эцигин патал, гьялин патакай фида лагьай информация авазвани? Гьелелиг ахьтин информация авач, ихьтин суварар яз, чӀехи гъалибвилин, гьелелиг заз чиз, суварар, и цӀинин йисни, значит, аскеррин йис яз Русияди ахьтин ам ганва, баян ганва. ГьакӀ хьайила, заз чиз чна мукьвара министррихъ галаз алакъа авуна, абурухъ галаз, министрдин замрихъ галазни абурун алакъа авуна, фикирна, меслят гъана, заз чиз, ахьтин информация къведа, жеда. Вучиз лагьайтӀа комиссия авазва, комиссияди кӀвалахна тухвана кӀанзава. гьикӀ тухвайтӀани, дистанционно жуьре тухуда, гьикӀ фида, самолётра аваз фида, квев аваз фида, пароходра аваз фида, ну сад садахъ агакьарна кӀанзава чна чи фикир, чи фикир ачух я, чи фикир михьи я, чаз маса чӀулав кьацӀай фикир авач, мад сеферда лугьузва, آمنوا وعملوا الصالحات. Аллагьдиз чӀалахъ яз, дуьз кӀвалахар ийиз, гьахълувилихъ чӀугваз, сабурлувилелди ийизвай кӀвалахар авуна кӀанзава. Гьам я дин, а ксариз амна лугьун хъия. Чи стхайриз, Къуба патавай стхайриз, вахариз лагь, гьам я дин, гьам диндин дувул. А чна аквазва чуьруьар тун дин садаз аквазва, кьилел кӀерпӀегьар алукӀун дин садаз аквазва, вад сеферда капӀун дин садаз аквазва, гьердиз фин садаз дин яз аквазва. Ахпа маса-маса зекат гун, муькуь кӀвалахар авун. Яда, ам дин туш. Дин за кьуд, и кьуд шей ку за лагьанвай. ЧӀалахъ тавуна кас ам фида аниз, гьаждиз, вуч я кьван? Са анекдотни ве, эхирдай лугьун хъия. И са кьуьзуь тем, уьмуьрлух капӀзавай тем, физва лугьуда машинда аваз цӀийи са касдин. Ида явашдиказ кнопкадал илисна, дакӀар ахъайна. Ида лагьана, я лагьана, им гьикӀ ахъайна? Им лагьана, дуьа авурла ахъайнавайди я лагьана. Гила ахпа дагъдиз экъечӀдайла мекьи хьана адаз, агалун мажбур хьана. Идани мад явашдиказ илисна агалзава. На лагьана, дуьа ая Аллагьдиз, ам агал хъжеда. Ида мад Аллагьдиз Фатигьа кӀелна, дуьа авуна, агал хьана им. Идани явашдиказ илисна хьи дакӀар. Агал хьайида, йигь лагьана. Им Аллагьдин къуват лагьана. За гьикьван уьмуьрна лагьана, зун гила чӀалахъ хьана Аллагьди. Аллагьди къуват яз чӀалахъ хьана, вири кьуд кӀанзавайди я. Пара хъсан. Ханжан муаллим, завай хьайитӀа, жи ихтилатар гьелелиг чна инал акьалтӀарзава. Анжах за гаф гузва хьи, мад сефер хтайла ихтилатар мадни чна давам хъийида. Комментаторар акъвазнавачир, абуру кӀвалахзава. Абуру кӀвалах. И кӀвалахзава, икӀ и тупӀара. Ахпани хьизда, жи гунугдин адет яз, эхирда суал тагана за, ви рикӀе авай гафар аватӀа, буюр лугьуз ихтияр ава. Ва, Камран стха, заз чи халкьар мукьув хьана кӀанзава, зи рикӀин мурад я, вири халкьар, и Дагъустандиз шенши са кьилди са лезги халкь ваъ, вири халкьар мукьув хьана кӀанзава. Бакуни Москвадихъ мукьув хьана кӀанзава. Гьана кӀвенкӀвера пачагьри чпи чпин гъилер яна, чпи чпин суалар алудрай, туькьуьл суалар. Заз чизва, исятда за ви рикӀел хкидач, вуч гьалар хьанайтӀа, абуруз чалай хъсан чизва. Гьабур акъудна, арада авай шейтӀанар акъудна кӀанзава. ГьакӀ хьайила чаз маса, за мад сеферда лугьузва, чаз маса рехъ амач. Рехъ чи дуствал, культура, литература, торговля, экономика. Гьам я чи рехъ. Чан сагърай, Ханжан муаллим. Гила са суални ваз ихтияр авазва, заз къугъудай, ахпа чна жи гунуг акьалтӀарда. ГьикӀ ава чи лезгияр ана? Са суал я. ГьикӀ ава стхаяр, вахар? Гьабуруз саламар лагь зи патай. Хъсанзава. Хъсан хьуй мадни. Саламар чна агакьарна, и гунугдай ван къведайбуруз. Ваз чан сагъвал. Играми Алам ТВ-ди гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, и позитив нотадал чна къенин гунуг акьалтӀарзава. Чун и сефердани квехъ галаз гьар сеферда хьиз хуш крарин, шад кӀвалахрин суракьдалди чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Ханжан муаллим, пара кьван сагърай. Сагърай. Сагърай.